Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib, hnub no kuv tuaj txog rau ntawm tiaj thawj zeb nyob rau Phu Xab Vam Xeev Xeev Khuam ntawm no. Kuv yuav coj peb sawv daws mus nrog kuv saib lub tiaj thawj zeb no thiab yuav zoo nkauj npaum li cas na. Sawv daws nrog kuv saib thiab nrog kuv ntsia, yog leej twg tsis tau tuaj pom thiab tuaj saib no los caw tuaj saib tau na. Thaum tuaj txog rau ntawm no lawm zoo nkauj kawg nkaus li thiab zoo saib kawg nkaus li na. Hnub no muaj kuv thiab kuv tus hluas nkauj ob leeg tuaj nkaus xwb, tshav kub thiab tshav ntuj zoo kawg li na. Tuaj ncig ob leeg xwb, kuj muaj nplog ob peb leeg thiab, tiam sis Hmoob ces muaj wb ob tug xwb na. Nyob rau thaj chaw tiaj thawj zeb ntawm no, tsis paub hais tias thaum ub nws sim sim li cas yom, kuj tsis tau paub lub hauv paus kom ntau lub ntsis thiab. Kuj xav paub thiab xav pom kawg nkaus li, xav hnov tias thaum ub nws zoo li cas yom. Thiaj li txhob txwm tuaj saib thiab tuaj ncig ntawm no. Yog leej twg ho tau paub thiab ho tau hnov, ho paub puag thaum ntuj tsim teb raug los li cas no, ho sau ntawv qhia rau kuv paub thiab na.